Hæ, Ingi Haralds hér í ljósmyndadeildinni í Origo. Ég ætla að fara með ykkur yfir nokkrar grunnstillingar á Sony myndavélum og hvernig við getum nýtt okkur þær við myndatöku. Eitt sem er gott að vita áður en við höldum áfram er að flestar allar Sony myndavélar eru speglalösar. Hvað þýðir það? Það þýðir í stuttu máli að engin spegill er í vélinni til að endurkasta myndinni á myndflöguna. Myndavélin getur því verið léttari og minni, en aðalega þýðir þetta að þegar horft er í gegnum viewfinderinn eða sjóngluggann þá sérðu nákvæmlega hvernig myndin mun vera lýst. Á speglamyndavélum þarftu að treysta alfarið á ljósmælinn sem er í myndavélinn til að rétt lýsing náist. Við munum skoða S-stillingu eða lokunarhraðastillingu sem hjálpar okkur að mynda viðfang sem er á hreyfingu. Við skoðum A-stillinguna eða ljósofstillingu sem er tilvalin í að mynda landslag eða fólk, en fyrst og fremst hjálpar hún okkur að ná þeirri fókusdýpt sem við leitumst eftir. Við munum einnig fara yfir autostillinguna eða sjálfvirknistillingu og skoða hvernig hún getur hjálpað okkur við myndatöku. Við munum renna stutt yfir hvað lokunarhraði, ljósop og ISO eru og hvernig við stillum þau atriði til að tryggja að myndin heppni sem best. Lokunarhraði. Lokunarhraði myndavélar eða shutter speed stýrir hversu lengi myndflagan fær ljós á sig. Lokunarhraði er mældur frá sekúndubrotum yfir í sekúndur. Sem dæmi, ef þú tekur mynd af manneskju hlaupa á lokunarhraða 1/500 á sekúndu, þá nær það fyrsta augnablikið og manneskjan virðist vera kyrr. Hins vegar, ef þú lækkar lokunarhraða og tekur mynd á 1/8 á sekúndu, verður manneskjan aðeins hreyfð á myndinni. Þetta getur nýtt okkur til að sýna hraða á mynd. Svo er spurningin hversu hratt á ég að stilla lokunarhraðan til að mynda viðfangið. Það stýrist allt á hraða myndefnis eða hvernig mynd þú ert að reyna að taka. Sem dæmi, þessi mynd er tekin á lokunarhraðanum 20 sekúndur og með því að taka svona löngum lokunarhraða verður fossinn mjúkur. Hins vegar er þessi mynd tekin á 1/60 á sekúndu. Sá lokunarhraði dugði hér til að fá hreyfingu mynd því að myndefni var á miklum hraða. Ljósop. Þá eru komin að ljósopi eða focal stop, betur þekkt sem f-stop. Gott er að vita að ljósop er eingöngu á linsum. Linsur hafa mismunandi háljósop og með því að breyta ljósopinu stjórnar hversu miklu ljósi er hleypt inn á myndflöguna í gegnum linsuna og hversu mikil fókusdýpt næst á mynd. Svo til að tryggja að þetta sé ekki aðeins og þægilegt, þá er stærra ljósop táknað með lægri f-tölu heldur en minna ljósop. Sem dæmi, þá er f2,8 stærra ljósop heldur en f5,6. Ég ætla að sýna ykkur 2 dæmi á næstu glærum. Hérna er ég að nota hátt ljósop eða 2,8 og því verður bakgrunnurinn blurraður og fuglinn verður mjög skarpur. Hérna er ég svo með lágt ljósop eða f9 og þannig næ ég góðri fókusdýpt. ISO. Þá eru komin að ISO. Í stuttu máli er ISO mælikvarði á hversu ljósnæm myndflagan í myndavélinni er. ISO gerur okkur kleift að mynda í rökkri, upp af þessu magni sjálfsögðu, en í rökkri þarf meira ISO til að ná góðri mynd ef engin ljós eru til staðar. Og við hátt ISO myndast eitthvað sem er kallað noise eða suð. Ef ég vil reyna að komast framhjá að myndin hafi mikið suð þarf ég að skoða nokkuð aðri. Er ég með þrífót, ef svo er, þá er hægt að lengja lokunarhraðan og halda ISO-num lágu. Nota bjartari linsu með stærra ljósopi. Getið tekið með mér ljós og lýst upp myndefnið. Hvernig getum við nýtt okkur ISO? ISO getur við notað með hærri lokunarhraða í aðstæðum þar sem til dæmis smá rökkur er. Ef þú ætlar að taka mynd innanhús á segjum til dæmis íþróttaviðburði, en það er frekar léleg lýsing, þá getur við hækkað ISO og það gerir kleift að nota hærri lokunarhraða því eins og við töluðum áðan þá stýrir lokunarhraði hversu mikið ljós fer á myndflöguna og hærra ISO gerir myndflöguna næmari fyrir ljósi og þannig passaru að rétt lýsing náist. Sama gildir að þú ætlar að taka mynd með lítið ljósop til dæmis f9 en það er frekar dauf lýsing þá getur þú hækkað ISO og náð þeirri mynd sem þú vilt. En eins og ég nefndi áðan, með því að hækka ISO eykur suð í myndinni eins og sést hérna á myndinni til hægri. Sem sagt, núna þegar við erum búin að renna fljótlega yfir hvað lokunarhraði, ljósop og ISO er og skella okkur í fyrstu stillinguna, það er A-stillingin.
A-stillingin stendur fyrir Aperture Priority eða forgangsröðun á ljósop. Það þýðir að þú sem sagt stjórnar ljósopinu og myndavélin sér að stjórna lokunarhraðanum svo að rétt lýsing náist. Næsta stilling sem við förum í er S-stilling. S-stilling stendur fyrir Shutter Priority eða forgangsröðun á lokunarhraða. Akkurát öfugt við A-stillinguna þá stjórnar þú lokunarhraðanum og vélin stjórnar ljósopinu. Tilvalið til að mynda viðfang sem var hreyfingu eins og hlaupandi dýr. Sem dæmi, hérna er mynd sem ég tók í S-stillingu. Ég stillti lokunarhraðan sem ég vildi nota og myndavélin sá að stilla ljósopið til að besta lýsing næðist. Auto-stillingin, myndavélin sér ljósop, lokunarhraða og ISO-stillingar. Þú ert bara að setja myndefni í rammann og smetla af. Með því að nota auto-stillingu velur myndavélin þær stillingar svo myndin verði sem best lýst. Þessi stilling gengur alveg upp þegar til dæmis út í mikilli birtu, en þegar birtan minnkar þá hækkar myndavélin ISO-magnið og þá getur myndin orðið noisy eða með mikið suð, eins og tölum á. Hins vegar, þá er það þekkt að Sony vélar, myndavélar, það ráða vel við hátt ISO. Þau myndi ég ekki hika við að nota auto-stillingu. Nú erum við búin að fara yfir munin á spegla og speglausu vélum, fórum við lokunarhraða og hvernig við getum stillt hann við mismunandi aðstæður, ljósop, hver munurinn er á f2.8 og f9 og hvað fókusdýpt er og hvernig hún er stillt. Kíktum á ISO og hvernig við getum notfært okkur það við myndatökur. Við skoðum A-stillingu og við hvað aðstæður hún hentar vel. Við skoðum S-stillingu og við hvað aðstæður við getum nýtt hana. Fórum yfir auto-stillingu og hvað hún þýðir fyrir myndatöku. Vonandi hefur þetta hjálpað betur að læra á myndavélina. Takk fyrir mig og gangi yfir.